Neriuppunga peqataalluartarumaartusi. Ikinngutisi, ilaquttasi, suleqatisi, allallu kajumissaartarniarisigik, kajumissaaqatigiilluni nuannernerpaasarpoq. Aamma peqateqarneq tamanit peqqinnarnerpaasarpoq. Sapaatiummat Aasianni maajimi peqqissuussaq aallarnerlugu timi peqqinnerlu pillugit Atuagassiap timiunap ikinngutiginnut arpatsitsinerani peqataasorpassuupput. Nuannerpoq aasiit inuit kajunngullutik takkussuuttut, ilaqutariiaat, ikinngutigiiaat, meeraqatigiiaat, inersimasoqatigiiaallu. Maajimi peqqissuussaq ukiut qulit matuma siorna Aasianni Nuummilu aallartinneqarpoq. Taamanimiilli ukiut tamaasa Aasianni, Aasianni maajimi peqqissuussaq peqatigiiffik maaji qaammat tamaat timersorneq peqqinnerlu innuttaasunut sammitsittarpaat. Sammisassaasunullu peqataaneq akeqarneq ajorpoq. Ukioq mannalu Aasianni maajimi peqqissuussap aaqqissuussinerani maaji qaammat sammisassat 140-nit amerlanerupput. Assersuutigalugu nutaartattut kalattoortartoqartussaavoq. Taava aamma erinarsoqatigiit aamma erinarsornermut misileerusuttunut aamma erinarsortitsisartussaapput. Taava aamma timersornerpaaluit pisarnitsitut assigiinngitsut ingerlattartussaavagut. Yoga, meditationi, arpannerit, assigiinngitsut, qajartornerit, assigiinngitsorpassuit ingerlattussaavagut. Qujanartumik inuit peqatigiiffiit piumassuseqartarami aaqqissueqataanissaminnut. Taamaattumik aamma siammasissumik assigiinngitsunullu aaqqissuussivugut ukioq manna. Aaqqissuussavut amerlanerpaat silami pisaramik. Taava soorunami sila apeqqutaasartorujuusarpoq. Kisianni sila aporfiginagu peqataalluartartorujuusarput, 2000 sinnerlugu, taassuma qaammatip ingerlanerani peqataasartut. Nuanneq. Sila aamma kiavissunnginnami nuannertarujussuaq. Erneralu illuusaalu aamma pisuttuaqatigaavut. Siornatigut malinnaarujussuarnikuunngilanga, aatsaat una malinnaallattaalertunga. Imaallaat aamma eqaarsaalaarluta aalalarpunga. Silaannarissarluta. Ukioq manna maajimi aamma oqariartuutigineqarpoq avatangiisitta aamma paarineqarnissaa. Pinngortitaq paarinissaa. Taassuma peqqinnermut tunisarmatigut aammalu kingulissat aamma inuussutigisussaagatsigu. Taamaattumik pinngortitarput aamma paarinissaa oqariartuutigerusuppara tassunga. Puussiaq maanngaanniit igitassaraluarpoq immaqa tigullugu eqqaavimmut igillugu. Immaqa puussiamik atuinerput annikillisalaarlugu. Puussialli maanna nunarsuarmi ajornartorsiutaanerpaat ilagivaat avatangiisitsinni mingutsitsinermi nerisarisartakkagullu puussiartuumasalersimammata eqqakkatsinnik. Tamakku puussiat peqqinnanngitsuugamik ila. Taamaammat qanoq, atornikinnerunissaa inassutigerusuppara. Aamma uanga nammineq anguniarusuppara. Hannimmita nammineq qanoq puussiat atornaveersaarniarpai? Imminut eqqaasitaqattaarniarsarisorujuuvunga pisiniarfiliutit atornerullugit. Puussiarsinaveersaarnerullunga. Eqqaaviup puussiannguit atorneruniarsaralugit. Taavalu aamma ulluinnarni plastikki atunnginnerunissaa imminut piumaffiginerulaarniarlunga. Taava neriuppunga aamma tassami ileqqutaarinerussallugu eqqarsaatigeqqaanngikkaluarlunga atugarilernissaa taanna. Hannillu pingaartitarivaa sumiluunniit peqqinnerulerumalluni kaammattoqatigiissinnaaneq. Suleqaterput ulluinnarni imaluunniit ilaqutarput, qatannguterput, meeqqagut, angajoqqaagut arlaat. Kalinniarsaralugit, kaammattorlugit, imaluunniit taakkunanngaanniit ajattorneqalaarnerput. Qanoq, kalitsiniarsaraluta. Kaammattuilluta, kaammattoqatigiilluta, amerlanerulerniassagatta taavalu aamma ileqqutsinni paarseqatigiinneruniassagatta peqqinnarnerusunik kaammattoqatigiinneq anguniassavarput. Peqataasarniarisi maaji peqqissuusamut, nuannertorujussuuvoq. Ivalu aamma Juttide. Erinarsortartut nunatsinni nalunnginneqarlualersut Danmarkimi Aalborgimi najugallit Ivalu aamma Judita arfininngormat Taseralimmi tusarnaartitseqqaarput. Pissangalarpugut. Ikiussavatsigut pissangatinnaveersaarluta. Danmarkimi tusarnaartitsineq qititsinerlu sungiusimagaluarlugit Sisimiuni pissangalaarnerarput. Pissangarujussuarpugut. Aamma sungiusimavallaannginnatsigu guitariinnarmik. Tikilluaritsilu tamassi. Imminnut ilisaritilaariarlutik guitari paarlagiaattarlugu namminneq erinniaminnik taalliaminnillu appillattaaleramik oqaatigaat tusarnaartitsissutigilikkatik nutaajummata aatsaat siullermeerlutik tusartileritik. Aamma oqaatigaat nalinginnaasumik pattagia atornerusaraluarlugu. Ulloq taanna aqqut. Aqqutiginngisaannarlugu. Misilikkusukkutsigu guitariinnarmik aamma allaanerusarami ima qititsitsilluni taavalu tusarnaartitsilluni. Ima eqqissivilluta guitarerujoraangat nuannarisaratsigu taava tusarnaartitsinermut tulluartissimavarput guitari. Takullutit ornippagit. Pattagiamik tusarnaartitsisarpugut, qititsitsisarpugut, taava aatsaat massakkut misilipparput guitariinnarmik. Aamma ajunngilaq. Taanna pikkaangatta. Ukiut arlallit matuma siorna bussimi naapeqqaarsimallutik oqaluttuaraat, tamatumalu kingorna Danmarkimi Kalaallit Kateriffiini erinarsortarnermikkut ilisimaneqaleriartorlualersimapput. Takoraarsimassavarsi X Factorimi. X Factorimi DR-p aallakaatittagaani peqataagamik nunatsinni taama malinnaavigineqarluarput. X Factorimilu peqataasimanertik Juutittap ima oqaatigaa. Assut ima sunniuteqarpoq, sapiillinarpoq ima. Qanoq annilaanganarpallaarunnaarpoq sassarnissaq, erinarsornissaq. Soorlu. Assut ilikka pissarsiaqarnarpoq, taavalu ima qanoq dommerit taakku oqaaserinikuusaat eqqaamaniartaratsigit assut nukissumik tunisisarput. Scenemiittussanngoraangatta. TV-kkut inuppassuit isiginnaartagaanni peqataaneq tusarnaartitsiartoqquneqarnerni nassataqarnerulersimasoq Juutitta Ivalulu oqarput. Nipilersoriaqqusaallattaarpugut. Ima ilimaginikuunngikkaluarparput taama qisuariarfigineqassalluta, soorlu Aalborgimi ima pisukkaangatta ingasammik peeqqaaratta ugguartorpassuit ima peeratta illersuisimallutik. Taava ima peeratta peqataajunnaaratta, nipilersoriaqqusillattaaginnaavugut, tassa ullumikkumut pisassaqaannaavittarpugut. Foreningi qaaqqusisarput ullorseeraangamik, qaaqqusaasaqattaarujoortarpugut. Inuiaat ulluini, julehilsenimi. Tamaasa piffissaqarfigisinnaasarpisigit? Ja, suli afløserinikuunngilagut. Qasigiannguani Ilulissanilu annikinnerusumik tusarnaartitsereernikuusimapput, decembarimilu privatimi qaaqquneqarlutik Sisimiuniissimallutik. Nunatta ilaanut angalaarlutik tusarnaartitsiartornissaminnik pilersaaruteqannginnerarput, kisianni juunimi, ja, inuit ulluanni Nuummiissuugut. Tusarnaariat qularnanngitsumik nuannisaqaat, tusarnaartitsinerulli piffissaata affaa sinnersimalereeraa. Tusarnaartut akornanni meeraq mikerpaluttoq inersuarmi amerlanerit tusaasinnaasaannik apererpallappoq: Qaqugu asuussagassi? Imaallaat illalaarpugut. Tusarnaartitsisulli Ivalu Juutittalu nuannisarnerarput. Nuanneqaaq, tikiinnaavilluta maligivarput tigulluarneqarluta, nuanneqaaq. Tassa pissangalaaratta ima ilaquttakka qangali takunikuullugit, maqaasinikuullugit, taava tikiinnaavilluta appikkatta iluamik ilasseqqaarnagit, taava takullattaarlugit. Taava naammassimmat ima assut nuannerpoq. Oqiliallunneq. Sisimiunut tusarnaartitsiartoqqissinnaanertik Juutittap tunuarsimaarfiginnginnerarpaa. Ilaana, nuanneqaaq. Alla una atorpara. Qanoq aallartasoq Sisimiut? Stranded in Sisimiut. Ilagigaara sikkeqqaarnermi sulli. Kusanartigaluunniit tippiaqisoq. Tippiaqisoq. Peqataasoqarsinnaavoq uani. Connie Christoffersen isiginnaartitsisartuuvoq angalatoq. Inunngorfigisimasaminullu Maniitsumut suliartornini iluatsillugu Neriusaami saqqummiimmat alakkarparput. Ilinniartitsisutut ilinniagaqarpunga taavalu ukiut pingasut ilinniartitsisutut sulinikuullunga. Sisimiuni ukioq ataaseq taavalu Nuummi ukiut marluk. Kisianni aamma isiginnaartitsisartutut ilinniagaqarpunga, ukiut marluk isiginnaartitsisartunngorniarpunga Nuummi. Siornaak naammassillunga. Taava ukiut marluk isiginnaartitsisartutut sulivunga. Illoqarfinni nunanilu assigiinngitsuni sulivunga isiginnaartitsisartutut. Taava assigiinngitsuni suliaqartalerpunga isiginnaartitsineriinnaanngikkaluartumik. Ilaatigut aamma soorlu kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut maani nunatsinniittut Nuummukarput seminareriarlutik, naapisimaariartorlutik. Taava taanna aaqqissuisooqataaffigivara pilersaarusiorlugu naapisimaarnerannilu ilinniartitsisuutigalunga aaqqissuisutut aamma misilillugu. Taava tassa taanna suleqataaffigilerpara ataavartumiunngikkaluartoq kisianni periarfissaqartillunga soorlu immaqa qaammat ataaseq suliassaqanngikkuma taava tassa taanna suleqataaffigisarpara. Taava qalipaat qaqortoq. Tassa titarnerit isumaqarpoq siuaatta saarngi. Taava soorlu uaajeeruma ilagisinnaavaanga siuaamma ikiorlungalu. Taava titarniliortarpunga. Una nuunuaqqanoortoq atorlugu. Titarniusinnaavoq aamma qalipaateqannginnersaasinnaavoq. Qalipaat qaqortoq toqqaannartumik atorneq ajorparput. Kisianni imatut qalipaat piiarlugu qaqortumik taasarparput. Uaajeertartut assigiinngitsorpassuupput, ilai allatut kiinarpalioriaaseqarput, aamma aalariaasii assigiinngillat. Uaajeernermi pingasut assigiinngitsut malittarisassat taamaallaat malinneqartarput. Tassalu misigissutsit tassa imaappoq: Quianartariaqarpunga. Quiasaarissaanga, illarsaarissaanga. Aamma kisianni ersinartariaqarpunga. Ersisaarissaanga. Taavalu tiinganiartoq. Taava tassa tiinganiarfigiumaarpassi aamma. 86-inik ukiulik Qaqortumi Prinsesse Benediktes Vejip aqqutaani najugalik Petrine Isbosethsen assai uninneq ajorput. Aamma assassuleraangama. Suliarpassuami ilamerni takutikkai isiginnaassavasi. Meeraallungali angajoqqaanniikkallarama soorlu angerlarsimatillugit tamakkulerisalerpunga eqqissillunga angerlarsimaffitsinni. Kia ilinniartinnikuuaat? Ilinniartitsisoqanngilaq taamanikkut. Angerlarsimaffitsinni aliikkutaralugu suliarisarpakka tamakkua. Qatanngutikka, qatannguteqaqigami qatanngutikka tujuululiullugit pisarpakka nuannarisaqaat aamma anaanakkut nuannaarutissaannik ikiorlugit taamaasillugit nuersaasuttarpakka. Una kjole isiginnaartilaaruk? Tassa taanna kjole sananikuuara opskrifteqanngilanga. Imminut uuttortaatsigiinnarlunga kjole taanna sananikuuara. Ukiunik aappariinnitsinni 25-liisussanngoriaratta aallartippara. Ukiorpaalussuanngorpoq pigalugu atornerlu ajorlugu. Taava Nuummut 25-liiartoratta taanna naammassisareerlugu kjole taanna nassarpara. Tassa unnullu taanna nalliuttorsioratta atorlugu. Atorneq ajorpara tassa angerlarsimatiinnarpara uani massakkut uagut tamaani angerlarsimaffitsinni. Aamma imminut uuttortaatsigiinnarlugu sananikuuara. Atisaliortarpunga makkunannga nuersakkat, niskullattakkat. Soorlu atisat ila pigiunnaarpakka tunniunnikuugakkit. Soorlu aajukua atequtitariit. Atequtitariit niskullattarlugit atisaliarinikuusakka inuusunnerugallarama atortarpakka. Naammagilluarallarakkit massakkut kisianni atussaarnikuuakka. Tamakkua nuannarisarpakka tassa angerlarsimatillunga suliaralugit inertarpakka, opskrifteqarneq ajoraluarpunga imminut uuttortaatsigiinnarlugu sanasarpakka. Arlaqartarput ilaa tunniunnikuugakkit. Tassa atisarpassuasi naammassisarpatit? Naammassisarpakka atisarujussuit. Tassa soorlu taakkua arlaqarput. Tunniunnikuugakkit ilai. Ima arlaanniissapput ilai. Meeqqatit aamma meeraagallarmat atisaliittarnikooqaatit? Ila meeqqakka atisaliuttartaqaakka, taava aamma ilaanni kavajaliortarpunga. Aamma niskullattarlugu kavajaliortarpunga nuannarisaqaara. Una kavajaliara inuusunnerugallarama niskullattarlugu kavajaliarinikuuara. Massakkut atussaarnikuuara tassa utoqqanngoriarama. Assut taqqamaniitippakka. Petrine takusinnaavara aamma tippileersimavutit tippingaatsiaq. Tassa taanna tippersuaq sanavara, tassa uanga kisimiileraluarama dobbeltsengi siniffigiinnavikkakku. Taava eqqarsalerpugut tamakkua nuersagassat sinnikorisartakkakka ukiorpassuarni isigileriarakkit eqqarsarpugut. Aa, tippiliarissaqaakka. Tassa taanna tippiliarivakka nuersagassat ilaatigut pisiarisarpakka ilaatigut sinnikut. Ila niskullattarlugillu nuersarlugillu tippersuaq suliarivara. Tassa naammassigakku tassa aajuna. Suliangaatsiarujussuuvoq. Suliarujussuuvoq. Taamaasillugu ila angeqaaq. Taavalu aamma akisaasartassaa taamaasillugit aamma nuersagassat sinnikuit taamaasillugit suliarivakka akisaasanngorlugit. Qalipaataa alutornaq. Ja. Amerlasaqaat suliakka ilumut sorpassuusarput. Ila imaattunnginnakka saqqummersinngilakka. Nuannertaqaaq taamatut inigaqarluni.